Tervist ja aitäh siia kutsumast. Pean ütlema, et sekundeerin paljuski Tõnis Tatari ettekandele. Paljud mõtted korduvad, aga siinses kontekstis võib-olla igav ettekanne ei pruugi tähendada otseselt läbikukkumist. Nii et hakkame siiski peale. Nimelt valmistudes selleks ettekandeks mõtlesin, et rääkida siinsel konverentsil ja selle näituse kontekstis igavusest kui reservuaarist tundub igav. Meie siin kõik teame seda. Kordus, kestvus ja monotoonsus. Need on, ma usun, me kõigile, kes me oleme täna siia kogunenud, sama armsad nähtused nagu näiteks mittekohad. Heit maa, milles tegi hiljuti näituse Pakku Ulman Tallinnas arhitektuurimuuseumis. Meie siin suudame kõik end mähkida igavuse sooja halli kangasse, mis peidab end siis kõige lopsakamate ja värvilisemate kogemuste sisemuses. Nagu on kirjutanud igavuse kohta siin Walter Benjamin oma arkaadide projektis. See üles pildistatud sitaat pärineb Tom McDonough kokku pandud kogumikust nimega Boredom, mille andis eelmisel aastal välja Whitechapel Gallery, kes siis annab välja terve seeria siis kõige olulisematest märksõnadest kaasaegses kunstis, nii et igavus on täiega teema. Seega üks huvitav küsimus võib olla, mis minu jaoks seoses igavusega kunstis jääb, on see, et millal kunstniku pakutud igavus ei hakka tööle, millal igavus kui strateegia ei tule välja, millal on igav isegi siis, kui sa oled täiesti teadlik igavuses peituvatest võimalustest ja mis on need hetked, miks sa ei lähe sinna sisse. Ja toetun siin kohal nii isiklikule vaataja kogemusele kui ka tööle Kumu kunstimuuseumi haridusosakonnas laiema publikuga ja kokkupuute nendega siis kunstinäitustel. Ja üks näituse kogemus, mis mind pani mõtlema, oli paar aastat tagasi Pärnu muuseumis toimunud Andy Warholi filmi- ja videotööde näitus, mille kureerisid Sandra Jõgeva ja Marian Kivila. Ma läksin sinna kohale teates, mida Andy Warholi filmid endast kujutavad, aga olles siiski otsustanud need ära vaadata ja põgenesin sealt surv igavlenuna üsna ruttu. Ja järgnevalt vaatlengi siis, kuidas kunstnik, kuraator, kujundaja või näitusemaja versus vaataja üksteiselt siis igavuse kaudu mõõtu võtavad. Karl André, üks tema teras ruutudest. Kunstis on igavus kasutatud vastupanuaktina. See sama Andy Warholi I like boring things signaliseerib ju kõrge ja madala kultuuri vahelisele piirile väljakutse esitamist, otsimist sealt, kus seni ei ole olnud kombeks otsida. Ja minimalismis ja popis oligi igavus teadlik ja provokatiivne. Susan Sontag on välja toonud, et see uus kunst pidigi frustreerima privilegeeritud kõrgklassi sensibiilsus, kes tuli seda kõrget kunsti siis vaatama. Ja Tom McDonough siis selles eelpool mainitud kogumikus on välja toonud, et McCarthyismi ja külma sõja tingimustes võisid sellised pausid nagu John Cage või Von Rainieri loomingus olla ka keeldumine, võtmaks siis kindla positsiooni, mida ühiskond tollel hetkel nõudis. Nii et siin kohal ma ei ole päris nõus Tõnis Tatra, kes ütleb, et just need näiteks minimalismi teosed, Tõnis mainisin ka Barbara Rose, kes kirjutaski 65. aastal, et kui sa tunned igavus, siis jah, sa peadki seda tundma. See ongi proovikivi, mis testib publiku pühendumist, et see on ülim ülbus, see on üks võimalik lugemisviis, aga võib-olla kui asetada see laiemasse konteksti, siis see ülbus võib olla ka teatud mehanismidele vastutöötamise teenistuses. Kui aga kaasajal öeldakse, et näitus või kunstiteos on igav, siis mis on selle väite taga? Ja võib-olla kõigepealt võib küsida, et kes seda üldse ütleb. Nagu ka enne mainis Tõnis, siis peale igavuse kui teadliku strateegia ei ole kunstis väljaspool kohviku laudesid kombeks kõneleda kunsti igavusest, nii et seda väidet me ei kuule väga tihti nii-öelda kunstimaailma liikmete suust. Korra on seda aga eksplitsiitselt tehtud, kui oli vaja sooritada üks isatap, nimelt siis John Baldessari, I will not make any more boring art. Baldessari oli just äsja kremeerinud oma nooruspõlve maaliloomingu, mis siis lähtus pärasse järgse abstraktsionismi kaanonist
ning asus siis koos popkunstnike ridadega viskama ninanipse domineerivale abstraktsele ekspressionismile ja selle viinatud geeniuse surmtõsidusele. Ja ühtlasi ka seda taastootvale koolisüsteemile nimetas, et teos siis sündis nõnda, et Baldessarit telliti tegema näitust ühte kolledžisse, aga kahjuks eelarve ei annud siis võimalusi kunstniku ennast kohale tuua. Ja seega saatis siis Baldessari instruktsioonid, et nii-öelda näituse tema eest teostaksid siis tolle kolledži tudengid. Ja ülesanne, mille nad siis said, oli kirjutada selline karistuslik lause üle terve galerii seinte korralikult tulpades. Ma ei tee enam kunagi igavat kunsti. Aga rohkem peale selle teose ei ole just kuigi kerge leida jälgi nii-öelda kunstimaailma seest, igavusest kui sellisest läbikukkuvast hinnangust. Aga küll võib seda lauset leida igal pool foorumites nii-öelda rahva häälena, kelle hulka kuuluvad ka need kunstimaailma liikmed, kes hetkel ei tunne, et nad Parnassile mahuksid. Taas Susan Sontag on öelnud, et igavust kui sellist ei ole olemas, on ainult teatud sorti frustratsiooni väljendus. Kui jätta kõrvale need, kes tunnevad, et nad Parnassile hetkel ei mahu, ma jätaksin nad kõrvale, kuna mulle tundub, et motivatsioonid igavuse kuulutamiseks on väga selgelt motiveeritud. Ja kui keskenduda publikule, kes igapäevaselt ei tegutse kaasakse kunsti väljal, siis mille üle on neil frustreeruda, mille üle on neil kurta, miks nad väidavad, et neil on kaasakse kunsti näitustel igav. Ja kõige sagedamine kohtab süüdistust tühjast ruumist. Siin ei ole midagi vaadata. Mingid väikesed asjad, mingid jubinad on kuskil seinte ääres, aga sisse astudes on üldmulje lage. Näiteks kirjutab Mari Kartau Marko Laimre hiljutise suure kunstijoone näituse Mootor arvustuses Eesti Ekspressis. Miks on Tallinna ühel kõige esinduslikumalt näituse pinnal Marko Laimre väljapanek, kus suurt midagi vaadata ei ole? Iseenesest ju rikkaliku kogemuste pagasiga kunstivaataja Kartau asetab end selles artiklis just nimelt nördinud tavakülastaja positsioonile. Ja nagu te näete, siis siin tõesti, siin on nüüd küll mõned inimesed, mul kahjuks oli õnnestunud leida sellist väga veenvat tühja näituseruumi vaadet, aga nagu näete, siis objektid moodustavad siin see mootorratas ja kaks tilka ja need inimesed, eks ole, ei kuulu enamasti külastuse juurde. Ja selline lagedus kunstisaalis teebki sisenedes kohmetuks, külastajana sa tahad kohe ära pääseda tühjalt keskpõrandalt, tekib tunne, nagu sa oleksid sattunud lavale, ruum just kui jälgiks sind, võibolla jälgib sind isegi natuke pilkavalt, et mida sa siis nüüd edasi teed. Loomulikult sa põgened seina äärde, klammerdudes ennast mingi esimese ette juhtuva objekti külge, tavaliselt on selleks seinatekst ja see annab sulle võimaluse end natuke koguda. Tühja ruumi muljet võimaldab ka see, kui on kasutatud argielust liiga tuttavaid esemeid, mille puhul ei paista silma nii-öelda midagi erilist. Näiteks antud juhul keerleb keset ruumi mootorratas, täiesti tavaline porine mootorratas, ja mis tõstatab siis loomulikult sellise sajandi vanuse probleemi Marcel Duchamp ja tema kanalisatsioonimaailma tuhkatriinuga, mis käis ka tõnistatra loengust slaidina juba läbi. Ja võibolla on igavuse kui frustratsiooni väljenduse taga ka kahtlustus sellest, et publikut kaasaegse kunsti näitusel kuidagi petetakse. Et kunstnik ise ei ole teinud piisavalt tööd, ei ole pingutanud. Et eksponeeritakse midagi, millest ei nähtuse tehtud töö. Ja käelise oskuse meisterlikus nagu alati kompenseeriks. Sellepärast tundub, et näiteks vanema kunsti puhul kohtab igavuse diagnoosi mõnevõrra harvem. Isegi kui on järjekorras juba 50. natüürmord, mida sa ühe suure muuseumi galeriides kohtad, siis vähemalt on näha, et vanasti ei oskasid kunstnikud tööd teha ja tänapäeval on mingi arusaamatu kontseptsiooni otsa ladumine. Nii et kaasakse kunsti näitusel võib tihti hinge pugeda kahtlus, et äkki ongi kunstnik olnud lihtsalt laisk ja lohakas ja kähku midagi kokku visanud, mingi tiibi teksti juurde kirjutanud ja itsitab nüüd kuskil sinu üle. Seega on palju turvalisem kuulutada kiiresti, et see siin on igav ja liikuda edasi. Kui kunstnik ei ole teinud mingit nähtavat tööd, siis mina nüüd ka see loll ei ole, kes hakkaks sinna kohutavalt süvenema. Nii et võib öelda, et publiku jaoks on kindlasti kunstiteos igav, näiteks ühel juhul siis, kui ta ei suuda seda korraga haarata.
või vähemalt mingitki konksuselt enda jaoks leida, kas see võib olla sümpaatseid seoseid, esile kutsuv detail, mingid assotsiatsioonid, mis koheselt pähe kargavad, mingi värviharmoonia, mida ta millegi pärast eriliselt naudib, mingi hea nali, mis kätte paistab või muu selle sarnane. Ja loomulikult on lihtne parastada näituse külastajat, et ta ongi lihtsalt see teine mainstream kultuuri tarbija, kes eksides kunstinäitusele ei suuda haarata kõiki neid fantastilisi sügavikke, mida kunstnikud ja kuraatorid on tema ette kavalate ja põnevate lõksudena ehitanud. See on see kunstimaailmas nobism, milles ka enne juttu oli. Ja meie siin teiega teame loomulikult, et igavus sünnibki just nimelt süvenematusest, aga kui palju igavust on piisavalt, kui kaua ma pean kannatama. Tüdimus kunstisaalis tekib lihtsamini ka siis, kui sind on sinna vägisi toodud või kui sa oled küll ise tulnud, aga arvates, et see on midagi, mida nii-öelda kultuurne inimene kindlasti teeb. Sellel positsioonilt ongi ainult ootused, et laske käia, lõbustage mind, ma olen ju siin, midagi võiks nüüd juhtuma hakata. Ja seda, sellise eelhäälestusega on praktiliselt võimatu midagi peale hakata, seda on, ma ütleksin, praktiliselt võimatu rahuldada ning enamik selliseid kohtumisi kunstiga on juba eos läbikukkumisele määratud. Aga millal siis ikkagi peaks igavus muutuma stimuleerivaks? Make sure it's the right kind of boredom. Leidsin internetist sellise mitmeosalise õpetuse, kuidas siis igavust nii-öelda embrace ida või kuidas seda siis ületada. Ja esimene kõige olulisem oligi siis see, tee kindlaks, et tegemist oleks õige tüüpi igavusega, mille käes sa kannatad. Vale tüüpi igavus nimelt, et te teaksite, on see, kui sa teed midagi mõtetut või tüütavat. Ja õige tüüpi igavus on see, kui sa tead, et põhimõtteliselt on olemas suur eesmärk, milleni sa tahad jõuda, aga et sinna jõuda, siis tuleb üle elada väga tüütuid hetki. Aga seal ees kuskil siiski terendab mingi asi, mida sa väga tahad teada. Näiteks, kui sa õpid mingit uut oskust, kirjutad doktoritööd või muud selles annast. Ja üldiselt kunst ka püüab väita, et tema vaatamine on mingi lubadus, et kui sa seda piisavalt pikalt vaatad, siis midagi hakkab tööle. Et igavus on just kui ajutine seisund, midagi, mis tuleb läbi põdeda. Kui mulle tundub, et näituste puhul usutakse seda lubadust või väidet vähem kui näiteks teatri, filmi või muu kultuurivormi puhul, kus aja kulgemine on sinu kui vaataja eest ära tehtud. Vaatajad kantakse just kui kandikul edasi, kuid näitusel pead sa ise endale ehitama tempo, ohjeldama oma tungi liiga kiiresti liikuda, nii-öelda cut corners või midagi sellist. Siin ei panda ühte tooli istuma, ei öelda piletit ostes, et asi kestab 60, 90 või 180 minutit, siis ja siis on vaheaeg, mille ajal sa võid minna buffetisse teisi vaatajaid vaatama. Lause, mida kaasaegse kunstiga seoses väga tihti kostub, et see on mingi siseringi värk. Kust see siseringi piir jookseb, see lähtub paljuski ütle isiklikus kogemusest ja isiklikest kompleksidest. Aga siseringi asjad loomulikult on väljaspool seisjale mitte kuigi huvitavad, surgivad seal oma naba, igav. Kuid igavus on just nimelt see üks element, mille kaudu kunsti või kultuuriväli oma olemusliku tuuma piirid tõmbab ja eristab või vastandab ennast mainstreamile, tarbekultuurile, massikultuurile ja nii edasi. Ja loomulikult ka majandusväljale, mis määratleb ennast dünaamilise, agressiivse energilisena. Majandusväljale ei saa sul kunagi igav hakata, alati võib käima panna uue startupi või alati on sinu laevuke tormistel elumere voogudel ja selle ohjeldamisega loomulikult sa iialgi ei igavle. See on siin väike käepigistus siis Pierre Bourdieu väljateooriale. Nii et igavus, mis esitab oma nõudmised vaatajale, aitab eraldada terad sõkaldest terad, kes on valmis läbi tegema initsiatsiooniriituse, üle elama näilise igavuse, mille tulemusena ei taba neid võib-olla valgustus mingi konkreetse kunstiteose või näituse suhtes, aga saab pühitsetud siseringi liikmeks. Kas sa näiteks vaatad kõik Veneetse biennaali videod lõpuni? Vande seltslik peanoogutus. Mina ei vaata. Nii et küsimus kokkuvõttes ei ole võib-olla konkreetsestes teostes, mille kaudu kuhugi jõuda, vaid pigem valmiduses mängida kunstimaailma reeglite järgi, painutada ennast käituma nõnda, mis on võrdlemise erinev kultuuritarvimises paljudes muudes kaasaegsetes kontekstides. Seepärast ei olegi kombeks rääkida, et see või too näitus oli nii igav mujal kui kohvikulaua vestlustes, sest väljal on vaja teha end raskesti kättesaadavaks ja ihaldusväärseks. Ja ka Eesti puhul tooksin välja, et on kunstiväli, ma arvan, tajub siiamaani vajadust ennast kaitsta. Kui me ise tunnistame, et siin leidub väga igavad kunsti, siis on naaberväljadel, muhul kas näiteks majandusväljal, väga lihtne sisse tungida ja enda reeglid kehtestada.
Nii et igavus, mis on olnud, eks ole, ajalooliselt aristokraatide pärusmaa enne, kui see 19. sajandil koos tööstusliku pöördega ühiskonna kihtidest allapoole veeres ja kõikjal olevaks nähtuseks muutus, on taas liikunud nii-öelda üles. Hiljuti ütleski kriitik ja kuraator Dieter Rohlstraate Sirbi intervjuus, et kunst peaks täielikult taanduma oma elevandiluust torni. Elu elevandiluust tornis ei kõla kuigi erutava kogemusena välja arvatud Die Hard fanaatikutele. Igavuse teadlik nautimine valmis oleks sellest eristabki siis kunstimaailma liikmed kui aristokraatia jäänused meie kaasajal pööblist. Näiteks kunst, mis positsioneerib end olevat nii-öelda publiku poolel, ei kasuta igavust pea kunagi oma tööriistana. Küsimus ongi, kas nii-öelda innovatsioon või hüppe millegi uue juurde saab toimida aga täna, taaskord täna eelkõige elevandiluutorni vaikuses. Ja loomulikult kunstiväli on väga selgelt osa muust meelelahutusega läbi põimunud väljast ning dramaatiliselt võib öelda, et ring tõmbub üha koomale. Ka muusiumid on läinud kaasa survega lahutada meelt ja on hakanud pelgama seda kaasaegse aja ühte kodukäijat igavust. Ei ole midagi hirmsamat, kui keegi ütleb, et tal oli näitusel igav, tal oli loengus igav või midagi sellist. See on nagu katk mingi needuse külge saamine, mida tuleb vältida iga hinna eest. Ja selle kinnitamiseks, et kaasaegne kunst ei ole igav, on võetud kasutusele terve hulk formaate, hiigelnäitused, biennaalid, ekstravagantne muusiumi arhitektuur, kunstimessid ja nii edasi, nii edasi. Küsimus on selles, kas asuda kunsti nii-öelda kaitsma, püstitama takistusribasid või mitte. Ja tihti tundubki mulle, et kunstnikud, kuraatorid ja näitusemajad esitavad vaatajale nõudmisi, mida ongi lihtsurelikul pea võimatu täita. Võib-olla ongi liiga palju tahetud, et niisama teose või näituse vaatamisel kohe lappama läheks. Võib-olla see ongi liiga palju juba kunstid rääsanäitamist teisele väljadele, et sa tahad küll kommunikeerida, aga kehtetades oma teises äärmuses asuvad tingimused. Pean tunnistama, et ka minule ei juhtu puhta vaatamisega tihti peale mitte midagi. Alles siis, kui appi võtta mingi teine kiht, mingi teine tegevus, hakkab juhtuma teoste ja näitustega huvitavamaid asju. Selleks teiseks kiiks võib olla kas vestelda kellegagi, lugeda arvustusi või põhjalikumaid teoreetilisi käsitlusi, kirjutada sellest ja nii edasi. Ehk et kuidas leida viisi, kuidas siis ekseldada läbi see näituse kogemus. Tulles tagasi eelpool mainitud minimalistide juurde, siis minu jaoks näiteks avas terve hulga uusi perspektiive kunstiajaloolase Anna Chave artikkel Minimalism and Rhetoric of Power aastast 90, millest ta loeb minimalistide teoseid sõjakalt feministlikult positsioonilt, muutas need väga huvitavaks. Nimelt väidab ta, et minimalistlikud objektid ei taota niivõrd vaatleja tähelepanu nagu kunstiteosed tavaliselt, vaid vaikivad kurjalt huvitumata vaatajast, sest ülim lihtsus ja detailide puudumine toimub vaatajale distanseerivalt ja tõrjub neid vastupidiselt loodetule, takistab neil töid põhjalikult vaatlemast. See nägu, mida üks minimalistlik kunstiteos näitab, on ühiskonna kõige ilmetum ja kalgim. Tehnika, tööstuse ja kaubanduse impersonaalne ilme, järelandmatu isa pale, nägu, mis on tavaliselt maskeeritud palju ligitõmbavamalt. Minimalistid seega siis esindavadki ürgset patriarhaalset maskuliinset kultuuritüüpi ja taas toodavad oma võimudiskursust. Ma pean tunnistama, et ma olen selle Karl-Andre ruudu juures ka püüdnud seista nii mõnelgi korral oma elus, aga on raske. Seega võib öelda, et võib-olla siis toetudes ka Chave tõlgendusele, et kui minimalismist on saanud üks laiema publiku jaoks nii-öelda igava kunsti võrdkuju, siis seda võib ka tõlgendada kui soovimatust, näiteks siis seda võimudiskursust märgata, seda lugeda, sellega mitte tegeleda, kiiresti näituse saalist edasi jalutada. Aga üldiselt võivad selliste teiseste kihtide hulka kuuluda ka muuhulgas juba eelpool mainitud seinatekstid, mille külge saab kohe klammerduda, näituste voldikud, aga pealkirjad ja nii edasi. International Art Englishis ehk rahvusvahelises kaasaegse kunstimaailma kantseliidis kirjutatud seinatekstid seadistavad aga väga jõuliselt vaatamise rütmi. Hakkad suure hooga ja parima tahtmisega algusest lugema ja varsti pudened sealt lause aval küljest ära. Nii on tihti ka näitustel. Esimeses ruumis vaadatakse kõik teosed ära, järgmises ruumis vaadatakse umbes 70% teostest, see protsent kogu aeg väheneb, kuni siis viimases ruumis jalutatakse juba diagonaalist läbi, heites vaid kergeid pilke paremale ja vasakule. Ja pealkiri on loomulikult samuti tähtis tööriist, mis võib olla nii elevandiluutorni, kui sealt väljumise teenistuses, siis isenemise kui väljumise teenistuses. Nimeta Untitled, kunstnik on juba esitanud vaatajale hunniku nõudmiseid ja jätnud ta nii-öelda tühjale lavale.
kunstiteos kõneleb enda eest ise. Kas te ei kuule või? Mulle tundub, et siiski on mõnes mõttes kaasa ajal järjest ebarealistliku moodata vaatajalt, et ta süveneks ja veel asjadesse, mille jaoks siis ei hakkagi silma mingit konks. Ma rõhutan, see konks loomulikult võib olla väga subjektiivne. Aga siis eeldada, et vaataja süveneks, usaldaks kunstiteost, et nii-öelda teisel pool saab see vaatamise töö mingil viisil tunnetuslikult kompenseeritud. Sest kui vaadata näiteks viimastel aastatel, kas või siin samas Eestis näituse tegevust kaasakse kunsti väljal, siis see on metsikult aktiivne, rääkimata siis kogu rahvusvahelisest mõõtmest. Toimub pöörane karussel, millel on raske püsida isegi neil, kelle töö on igapäevaselt seotud kunsti vaatamisega. Ja seega tundub mulle, et näituse vaatamisele toetavate karkude andmine ei ole mitte lati, vaid läve alla laskmine. Ja siin kohal jookseb kunstimaailma sees veel lahe just eelkõige kuraatorite ja näiteks haridustöötajate vahel, mitte isegi niivõrd kunstnike ja haridustöötajate vahel, sest ega viimased ei lähe teosele mingit põnevama pealkirja juurde kleepima, kui on kunstniku antud untitled. Küll aga võivad nad minna raksu seinatekstide nii-öelda kasutaja sõbralikkuse üle, selle üle, kas valge kuub kuulub ainult kunstile või on publikul võimalik selle raames midagi teha, kuidagi suhestuda aktiivsemalt kui ainult pildi juurde jalutades. Kui tulla nüüd tagasi eelpool mainitud näituse kogemuse juurde Warholi filmide näitamiselt Pärnu muuseumis, siis järele mõeldes tekitas minus sellise tõrke ennast selle Warholi filmide halli pehme kanga siis mässimisel. Näituse kujundus, mis iga hinna eest püüdis olla võimalikult erutav. Warholi väga igavad videod olid siis eksponeeritud keset loomatopiseid, voodeid, kõikjal ebavaid patju, teleteaterlike elemente ja nii edasi. Ja lisaks oli seal näitusel, mis lõi siis loomulikult Pärnu linnas kõik kunstinäituse külastaja rekordid, ka tohutult ringisaalivaid vaatajaid, kes oli kohale tulnud eelkõige just Warholi nime peale, aga ei jäänud siiski ühegi video juurde pidama. Nii et ilmselt ongi küsimus selles, et kas ja kuidas seda kunsti ka vahendada. Ma arvan, et kunst peab jääma selleks vastupanu ruumiks, kus on võimalik kasutada mainstreami poolt mitte toetatud tööriistu nagu igavus, aga seda läbipääsu ei ole ehk mõtet ehitada liiga krüptiliseks või lasta vaatajatel liiga paljudest rõngastest läbi hüpata ja eelkõige siis kunsti vahendavate agentide poolt. Vähen siia lõppu ühe viimase tsitaadi, mis jätkab. I've been often quoted a lot as saying I like boring things. Well, I said it and I mean it, but it doesn't mean that I'm not bored by them, Andy Warhol. Aitäh! Suur tänu, Maarin. Kas on küsimusi, kommentaare? Mul tekis ikkane küsimus, et kas teile tundub, et igavust on võimalik kuidagi ületada just nimelt kuidagi nagu niimoodi tundus sellest jutustust räägite? Jah, ma arvan, et selleks on ju terve hulk strateegia, et mulle tundubki, et meie siin kõik, kes me oleme siia kogunenud, oleme sellega ikkagi enam vähem kursis, et igavuse ületamiseks üldiselt soovitatakse ju nii-öelda vaadata pikemalt, viibida pikemalt. Selline klassikaline näide, mida tuuakse, on need samad Warholi filmid, et algul, kui sa saad aru, et sa oledki seal lõksus, 45 minutit vaatab, kuidas keegi magab või sööb. Kui sa annad nii-öelda alla ja lähed sinna sisse ja lõpetad nihelemise, sooritad selle nii-öelda jumping the reality gap, nagu ütleb Jonas Mekas nende kohta, et siis sa hakkad märkama selliseid pisikesi detaile, liikumisi ja nii edasi, nii edasi. Et noh, küsimus ongi, et millal minna sinna sisse ja millal minna sinna sisse, see ei lähe sinna sisse näiteks siis, kui sul ei ole häid toole selle jaoks. Jah, et noh, kommentaari korras võib-olla, et siis on ju vähemalt kaks eri igavustüüpi, üks on sõike situatsiooni igavus, mis siis ilmselt seostub nende toolidena ja või kas või näiteks millegi oodatavusega. Aga mis jällegi sellises sügavasse igavusse puutub, eksistentsiaalsesse igavusse, siis on seotud just nimelt isikliku tähenduse kaoga.
ja moderne inimene on sunnitud iseennast pidevalt ületama. Mulle tundub, et sellest te ka vist kuidagi rääkisite, vähemalt millest taolisest, et elevandiluutorn ja nii edasi. Et ühesõnaga minu meelest on see selline lõks siiski, mis võib jääda ületamata. Et see pidev selline iseenese ületamine võibki lõpuks just nimelt selle kõige suurema ja sügavama igavus esile kutsuda. Jah. Mulle tundub niimoodi. Aga võib-olla see ongi kõige põnevam selle asja juures just. Jah. Just. Kas on veel küsimusi, kommentaare? Kui ei ole, siis aitäh, Maarin, veel kord.